Nyob zoo na, nyob zoo rau hnub tshiab tam sim no. Nyob zoo rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces Kab Tam thiab Kab Zuag peb ho sawv daws tuaj pab, peb cov txiv ntxawm peb ho tuaj pab cog peb pog qhov qos na. Kuj yog tias peb tuaj cog qhov teb thaiv du du no na. Kuj yog peb tuaj ob lub tsheb thaiv thiab tuaj lub tsheb cav, thauj cov kav qos ntau yam tsheb na. Peb tuaj cog qhov du du, qhov thaiv tag nrho no, tag nrho puag nrad los puag nram no. Kuj yog peb tuaj peb leeg kuj yog tias coob kawg na. Ob no ntxawm ho tuaj thiab. Ob no thiab ntxawm nkawd qhov los tsev na. Ob ntxawm xub los ua ntej ces nag hmo ob no qhov los tsev os. Ub yog, cov no es tsis txhais ntxhw as. Tsis ncw kawg. Niag coj tsheb coj puag nram nco qab tau dej, rov qab sib mus nqa thaum no koj dej los. Ces kuv ho noj tsis tsawb ua ntej, noj tsis tsawb tas pem cog qos. Ib phom tuaj sav. Me nas no twg nyob? Poob qhov no ntau heev, kav qos tsis txaus los. Tuaj teb no yus hnav tsho loj ris ntev tas li os, ho nyob tsev ces hnav ris luv, hnav tsho luv ces dub tawv. Ntxhais mas poob poob lwj poob lwj tej no. Qaub qaub, noj ntshe thiab thiab hniav. No ces kuj yog peb sawv daws, sawv daws sib pab cog qos na. Tam thiab txiv Kuam txiv Lab lawv nqa qos pov puag nram plawv teb ces peb nyob no ces peb sib pab cog no mus ua ntej na. Kuj yog kuv pog thiab peb sawv daws cog cog qos ces sab sab ces ho los so dej tso na, los so thiab los tham pem ua si thiab os. Tuaj coob no li no mas lom zem tshaj li na. Ua hauj lwm mas tsis hnov sab li. Mus txog pem txog nrad los tham pem lom zem mas yeej tsis hnov sab os, tuaj coob no na. Nim no ces kuv pog peb twb sawv daws sib pab cog twb yuav tag thiab na, twb txog nrad lawm os. Tsis qhov me nram no xwb. Tam thiab Txiv Kuam nkawd cog nram ces nkawd twb cog pem puag nrad, peb cov nyob puag nram no. Kuj yog hnub no tshav tsis tshua kub heev na, nag hmo los nag thiab hnub no ces ho tshav tsis tshua kub. Peb thiaj li ua tau teb zog xwb os, ob hnub ces tshav kub tiag li. Ntxawm Mus wb ua nto ces wb sab wb los so. Pab niag cog qab pab niag ke cog ke zaum, pab niag puag nrad pab niag cog los tsis tau nto. Tsis, xyov kub ces wb los so cov qab ntoo loj no kuj yog tias nyob no ces txias zias tuaj cua. Ntxawm lawv coj los teeb lauj kaub hau nqaij hau zaub rau lawm. Twb yog hnub no tshav tsis kub yom, tshav kub mas xyov yuav teb mas ntshe txias txias. Kuj yog peb so tas ces peb rov qab los tuaj los rov qab coj qos dua na. Kom qos twb tas xyov puas thoob teb thiab os, ces seb peb cog tas seb puas thoob teb na. Kuj yog ua lab swm thiab tab sis mas los cog qhov no qhov ntau puag tom ces mam li mus lab swm na, rau qhov tias rau qhov 10 moos tawm me, ib pliag no 11 moos tawm noj swm na. Lab swm ces yuav peb noj swm na. Kuj yog tias ntxawm no twb los ua su ces su twb siav lawm, ces noj su so ib pliag no tso thiab kom qos uas twb tas sib txaus cog thiab na. Ces cia seb peb puas mus tsev puas txiav kom qos mam rov qab tuaj cog dua. Ces txog swm ces peb mus noj su kiag na. Pog thiab tam rov qab. No ces kuv me thiab phob me hlob nkawd thiab kuv tus me ntxhais kaj siab, kuv phob kuv me nkawd zov na. Yog kuv phob kuv me nkawd twb los tsev noj hmo lawm. No ces twb los rau su noj na, ces peb rau qhov los txog es los so dej. Nws lab thiab ntxawm nqa ntaub los pua, los pua ces los rau su peb noj na. Tav su ces no twb 11 moos tawm twb txog 12 moos thiab na. Koj peb los nkaum tshav cob tsis txhais no, cob tsis txhais no txi qaum ncw kawg sis mas qaub qaub no tsis tau li. Koj pua ntxiv, pua kom peb laib zaum. Tuaj tuaj cua, siab tiag. Puag tom tej no mus ces hav yas li hav yas, tej no cov me nyuam yas, me nyuam yas mos tom loj, me nyuam cov me nyuam yas me no, tej no ces nplog li nplog. Lawv rau mov rau zaub. Mam mus kev pham. Zoo koj thua av nkag lauj kaub zaub na. Ne, ne. Yawm Txawj tias mob laug tag. Peb noj mov na, nws noj nyias li no xwb na. Tuaj teb ces noj dog dig. Tuaj tuaj npaj yog tsis nco qab nqa kua txob tuaj. Peb kuj cog cog tshuav qhov me nram no na, cog twb tas thiab os. Tab sis mas cov qos tas lawm, xyov peb nab no ntshe yuav tsis thoob no na. Ab tas thiab, ntxais tsis ntxais lawm twb cog pem puag tim ub tim ub. Peb lawv qhov cog txog no, txog nrab. Peb tuaj tuaj cua ces tsis tshua sab thiab na, sab los muaj tuaj tuaj cua no ces yuav tsis tshua nkees heev. Yog lawv tshav kub ces ntshe haj yam nkees. Kuj yuav cog qos tas na, tsis cog qos tas, kav qos tas na. Kuj cog tsis thoob sab nram no, sab nram no cog tsis thoob. Kav qos tas ces tej pem tsev na, qhov tej tim teb no tsis muaj kav lawm. No tus nkauj cov ua teb, hnub no tuaj ua teb ntshe dub dub tawv as. No hauv paus no Ntxawm thiab Ci nkawd cog, no kuv txhos qos na. Kav qos tas koj, cog tas pem tsev. Kav qos mas tshuav tim tsev, tim teb no tas. Cov thauj tuaj ces tas. Tshav kub kub pem puag tim tsev teb ua ntej, pem puag tim qab ntoo ntej ua. Pem cog tas mam los na, rau qhov tshuav me coob coob ces mam cog. Tshav kub tiag. Tshav kub kub, kuj tsis kub npaum li ob hnub ib na, tab sis ho tuaj tuaj cua ces ho tsis tshua nkees heev. Tuaj tuaj cua no mas thiaj li nquag teb os. Yog tsis tuaj cua tshav kub kub no mas hnov tau yus sab sab tas zog na. Peb tom los pem tsev na, nim los rho lawv cov hav yees no, los pom lawv cov hav yees no kev. Peb kuj ib co caij nram no, ib co nrog txiv mus ntawd caij ntej peb lawv qab. Cov ntoo yees no mas lawv tws lawv du thiab zoo nkauj tshaj, tsis ua pab caus li.